Inis an línas á Bairbre Ní Chathail Comhordaitheoir Pleanála Teanga ó Líonra Leitire Ceanainn. A Bairbre fáid go dtí an chláir? Gur míle maithegad. Okay, is even lum dún an ngáil a Bairbre go háirithe na ceanta Gaeltachta in éir thuaisceart an chundaí agus is maith lum Leitire Ceanainn freisin agus tá áthas orm go bhfuil Líonra gaeilge oifigiúil lonathe sa bhaile inis. An féidir leat ar dús a Bairbre intin dom faoin bróiseas inar tharla ionas go raibh sibh bunathe mar Líonra gaeilge agus mar bhaile Seirbhíse Gaeltachta? Féidir cinse ag dearú fiche séideag a tháinig foras na Gaeilge chun cruinniú a agrú a Leitire Ceanainn na go fearteach leis an Comhordaithe conda. Bhí foras na Gaeilge ag éirí próses a bhhainú an seo sa bhála agus bhín Comhordaithe conda ag nach ró siad san na géirí sealamh a ghlacu ar an próses iad féin ag bethór go an próses loníthe sa phobal. So thug siad carú generalta do dhaoine buailiste agus rin gro tremble chora láthair fin próses Pleanála Teanga. Agus in sin rin Beidir deithnar agin cinú coiste a bhhainú. Rud a rinmuid agus chuirmuid iiritas is deach foras na Gaeilge agus ó oras na Gaeilge go dtí an rin, bhí aithanta mar ceann agriart chun próses a háseart. Agus nuair a fuairmuid cead sin dhéanamh bhíimeid an non-bogu a ré agus táiseart ar an taide. So bhí ar an taide a dhéanamh leis an phobal go generalta, leis na Gaeltachtaí, le daoine óga, le teaghlaigh, chun plán teanga a ghréictú. Agus glas sé sin tamil fada go leor, bhí sinní be duchlaní Beidir ná mar a hiilmuid nuair háisimuid. Agus fuairmuid cóirle agus tróir ó glór na Gael ó Trína na Seoin agus ó colm ó bhfuil in oras na Gaeilge. Agus bhí me genón den a cheapú nó a thuirteiste chun an plán héin a scríú, mar ní ró anin ach coiste Jonah ní ró an táimig den arbí an obair sinna dhéanú, so bhí me genón arslan ní háhais a thuirteiste chun an plán a ghréictú, agus thuair me derás rís ag an pobal in sin chun an plán sin a phlé leo, agus nuair a bhí me séiste go ró míonta agus réictanis an phobal agus na Gaeltachtaí agus na hagraíochtaí sa bhála chutha san airmh agin ar an plán sin, chuirmuid isteach ag an rin é. Agus nuair a faoimhú an plán bhí me genón an sin muoinú aimsiú agus bogu a ré chun duine ag an cheapú mar Comhordaitheoir Pleanála Teanga agus tús a chuir leis an próses. An bhfuil bainte goibh le údarás na Gaeltachta freisin? Níl mo déine loníthe sa Gaeltacht, agus mar gheallar sin níl buint ceol. Níl buint formal agin le údarás na Gaeltachta. Now, bíon mise gobar leis na hefaigh Pleanála Teanga sa chunda a ta faoi údarás na Gaeltachta, agus be córáil agin híos an ngáileh ag tús hí na nálaigh agrithe ag údarás na Gaeltachta, agus tá carú agam sa freastal ar sin. So céine bhfuil ní bhíon mo déine ag gobar faoi údarás na Gaeltachta, ach bíon comhabrú ar siúl. Bíon comhabrú ar siúl. Okay, is caintear a dúchas ach hiú a Bairbre an bhfuil? No, as an trabháin dúsa. Okay. So ní háisi me sé an géala go dtí mé hart fe beidir dhéadlíonn deag díos. Okay. Okay, sin go bra. Okay, tuigim go Gaelscoil agus Coláiste Ailigh Ceanainn. An féidir leat beagání níos mó insint an Bairbre faoin na hacfaní gaeilge atá goibh sa bhaile? Well, tá sé rithhabhairt a dúine gló Gaelscoil agus Gaelcoláiste an agus bhí éanach na Gaeilge agin de saharn se thuithart. Hon dé se hort a réí buailiste agus talú Ollscoil fan dialigechas, mar tá sé rithhabhairt a tá sé mar cinneal bunchláach den plán go mé pobl lorthan na Gaeilge a sppragu agus a chomasú agin, agus tá an choras Gaelscoileart a rithhabhairt a hon sinna dhéanamh. So tá siad san an agus tá Ollscoil Teicneolaíochta an Atlantaigh agin an seo fásta, agus tá Ollscoil na Gaillimh in tús chur le diploma sa hélig san Ollscoil, agus tá Virginia in an teartise chéite tús a chur le rangana san Ollscoil. Anas go mó déis ag daoine nach bhfuil Gaeilge de léad acu, Gaeilge ólam, agus daoine eile go deach chuil fios a chur ar gid Gaeilge, agus bhí muid a chur tús le Curcail Córan sin an teartan
se hogin fásta. So te sé ri Howard de gohfuil na hasin a sin an agus homaile sin fiú an Jorlan na talonihan seo Leitir Ceanainn bí an neart acuní acu in Gaeilge agus bhí siad san na Labhair a géanach na Gaeilge de Samhain agus tá pobl lortha na Gaeilge sin an rud is táhairtaí léir neart daoine in dhé teart ón Gaeltachta they in a goni and Shaw Hartful at Canon. So ta pobl lortha na Gaeilge an Shaw. Dini a hanig on Gaeltacht, agus dini a hanig Fried and chorus Gaelscoil Adhamhnáin. Agus sin Beidir and Severus is mo ata agin. Iad a gobers na shoppies, na hagriarty, na grolachty hart van Wala. Agus Gaeilge le clystal achan alala na strajana, agus istis na shoppy hart van Wala. Agus tarlíonn sé sin an darlíonn le comparison de ní raibh mé Leitir Ceanainn le roiid blianta ach an cloisian tú go an teanga go léithúla Leitir Ceanainn? Well, cloisiam héin go cinse mar nuair héimse má lóram Gaeilge le daoine fiú man bhfuil ag gur a maithigad nó cabbé rud rudbag muide le réag an le daoine agus Lauren Annachid Dini Gaeilge Reislam, few manual mar an Gaeilge acu John and Shid Irakt. A clishan to Dini Fosta, a tenye beja chartisha o Kibéid Pidor na mar roirty na garta harkin na Kibéid agus the Steen Shaw among Shoppaduracht na Kibérod. Agus clishan to Dini among Gaeilge Lord, no Chile at Hus a Gaelscoil na Kibérod. Te and Gaeilge le clistal hark van Walla, one lehu gan Douterby. Agus an sin tú gohfuil bora trééis seacht sin as na Gaeilge sa bhaile ónáman nó scléig for ifig blian nó gá hin? Tá mé dearnig bhfuil ború faoin Gaeilge le tam maihan nuas ní héháin ó hasí meise mar Comhordaitheoir Pleanála Teanga ag ribh sin fásta leis an Gaelscoil agus Coláiste Ailigh. Chuirse sin go mór leis an Gaeilge hart fan Walla. Ag le couple of bbliana nuas tá sé rí-thoillear go bhfuil ború an fiú an éileh atá rangan a Gaeilge glenne agus just an ceanneal tá foiineh lei an agus tá sé sin soillear agus chuirmid tú sam léana le GRADAIM gró le Gaeilge leis an common tradala an seo a Leitir Ceanainn agus bhí iheh ronta agin couple seaartan ó han agus bhí trí gró istí fan a chuine. Agus an sin bhí mar chéas amáile clia when a GRADAIM an scéim uair te glórning éil, agus bhí ceara go ró híos an sin hon bhain a ail ag an seaarman a sin. So céanna bhfuil ní lonach tús, so ní roach trí gróistí imlíana maidir leis an GRADAIM atro. Be talú gró an an bhliain se hagin agus an éisian. So tá rud ag fás agus ag forbert ach tá ború an Bín daine a caint fa go dtí tarlú bin daine buú isteach an seo, wog ma genius isteach go dtí an effig seo tús mí ibran, agus tá muid lonithe an seo a lár an Walla, gard an ardoblis bíon sráid bug atá gríthe go leor, daine go sias ag an príomh sráid agus daine a gcónaí ag bugú hart agus daine ag buú isteach be curcail córa agan maidjin béis scoil náisiúnta an glasan ag brúlú an sin fear tréimhse léir rodí ag tarlú a gcónaí. So tá ború agus foiineh leián níl doutar bé faúda. Bhís tí chun ceiste cóirt faoin na GRADAIM sin ag glórning eil. An bhfuil Naíonra sa bhaile unas go? Tá Naíonraí sa bhála. Beidir ceara Naíonra ag féin mu dearhan. Aye. Sin go héintach. Agus tu sé sin táid a bhfuil deis ag Chile puiste chur heag Naíonra go mó Gaeilge acu ón tús. Agus iad ag táiseart an cuairs réad scalaíarta sin go mó an deis sin acu, so te sé sin táhairta. Agus ba bhhaile am achan se fásta do mó Seirbhíse chuam leanaí ar fáiling Gaeilge rud nachhfuil an go fáil ach tá sé an sa phláán agin ba bhhaile an daine a sprágu tuairt for sin fásta go mó daine atá ag obair in an féli lenneh ail bhfuil Gaeilge acu agus rudí mar sin. So tá obair le déanú, níl dós, tá obair le déanú ach tá rudí a gáil hantásaí. Tá Líonra a gcuibh do leanaí nach bhfuil? Tá Líonra tá, so sin grúpa tuiste agus táran
Just a rééis an deis a hort de híine ar waithio tilgéige a lort mar heile. So bin siad an seo mágin Jardín couple uair sa bhí agus tá sé fós Jackar Beiidir le hasisiid mí baltainna agus bhí scafte mas mai agin agus an sin ar an teirí het daine amachchas mar gro si grihil rodí eile a neis táidir táiseach a rééis agus daine ag teach arás hagin. So bin obair a gcónaí an bin tú a gcónaí a géirí tógáil na tionscnaimh a tá bunithe agat. So teir sé sin táir a deis hort daoine teach le chéile. Cajacu tá líofa, cajacu tá amon géige ólam, cajacu ag freastal a rangan a saganne, ach go mó deis a go teach le chéile agus géige lort le chéile, agus go mó na puisttí on ag go hex a bhfuil an hélig mar hang a commerceáid. Okay, Barbara, so it's my sin. Sure, yeah. Okay, and bhfuil mór an Bárta a gcuibh don bhliain siún? Ó te kense tá jigsú le tógáil ar an obair atá a dhéanú agin le Seilí, táid i cartús le Coláiste Ailigh sa Gaelscoil, hon Seilí na Gaelscoil a sppragu mar phobal lorthan na Gaeilge. Táid jigsú le tiú a dhéanú le daoine óga hart fan mála tá tús curtha agin le clubóige ach bhliain dúiriste ar na déagarí agus rudí a thola ar dífa. Táid jigsú le chur leis an méid grólachtaí atá gríomha fuil láthair le GRADAIM glórning éil agus leis an GRADAIM áiteo. Bhliain cursa reachtail chun scileann na Raidió a thola do dhaoine. So to léir rudí an béimiid gríthe is plán seaartan líana atá géist. Tá mo déine neis ag teach go dearú an darna bhliain. So bé orin a chumar a dhéanú ar an obair tá deanta agin agus plán ebrid an bhliain se hogin a chur le chéile agus a chur faoi bhreid an ward agus faoi bhreid ar is na Gaeilge fásta riviera na bliana agus an sin na sprochanna atá agin don bhliain se hogin a legan amá ach neart le déine béimiid gríthe. Is deas céile ag bhfuil si bhlúna an sin agus tá si go hionach a bheith clúisteil faoin obairtár bunagah agus gur maiid go tá uchtán aglah seo agus é go muc maidín aniu. Chun teachta dro dhearan aglah a Barbara, an féidir at na sunraí teaghála thuirt do bhar Líonra sa bhaile? Is féidir cinse de Líonra Leitire Ceanainn. So táid ar fáil ar na mé an hóseilta a le galéir Facebook, Instagram agus Twitter. Is féidir do le teagháil linn ar ólas ag líonralc.ie. No teagháil le dhéanú linn ar náide hart a sé, náide seacht a cuig, héin a sé a trí. Agus tá si a gréasáin agin fásta, líonralc.ie.